Kardom, neli Junali Timungpi, birta pangjang arjuje aphrang. Kadokave Karbi solangdo arat aphan KAT News ahin pen ning kangsam akardom pajir ponlo. Nanglitum ahirjume kachinghon nangkachirap chetodun pen KAT News Channel 60,000 a-subscriber kele kurvangthu pajir ponlo. Puthot birta pangjang arjupon ik sinang. Nijang Karbi Anglong Amri havar Birsingki ahithi along Bhomta arni irui pen kecho ahithi along inglong arat atum kejor kelan ahin keklemdun pen apiso aso lapen asomar lo kapacharli aphan dihin kabirti aputhak pherangke P Ratani pen nangkelo birta pangjang lang ik sinang lapen arju ik sinang. West Karbi Anglong Amri constituency keparlo Birsingki along irui pen kecho ahithi mate weekly market ta mesen pen kachojor kacholang asai keklem adim. Amri ahavar angkang atok ano kedo keplang kephi lapen keduk keboi do-an ta labangso ahithi pensi irui apharman penang an akenangsot ahormu chonamdunlong. Birsingki along irui pen kecho ahithi lake Bhomta arnisi hako penta pedobom. Oh, ni dak, itum ani do, lasi. Ni nangli tong, penap la. Lasi nangli labangso bojar kejor kacholang pen ale ketheklong nangli than-ik dima? Oh, nelitum bangso bojar kedo pen bangso dukan kedo pen ale kedo theklong. Lapen alangli ladak thanlo labangso bojar, labangso ahi kulat alangtum local hisap pen alangtum kejor kachojor kacholang kelong apot, avarsai kelong apot alangtum, kachingthur theklonglo pusi alangli thanponlo. Kong akurat along dolo lasi nangli rong penat ponlo. Neli rong abang ke Mukendur pen. Lasi Mukendur pensi nangli ranglo, lasi labangso Porok Jangphong nangli kosonsi kachojorlo? Mane neli chojor abang ke dak isi kulat along nangchojordun abang ke mane ador do pusi nangchojordunlo lapen alep ta nelitum abang lepponlo, nelitum abang ta lepponlo, mane akum abang ke ador do lapen kenam atum pusitame mati. Mane ador belek belek mane abang ke akum si nam, mane abang ke alep si nam, lapen nelitum abang ke lep nangkoklo lapen akum ta jor nangkok. Lapen ale do lason akum mati ke isi along pasi thomkep thekep anang lapen alep abang ke itum monit atum do mati. Lapen nelitum abang ke alep nangka lepponlo. Tangte labangso ikum ke ko-anlo nangli kechojor? Labang ke non kangsam apor apor lapen nelitum ador longle lasi non abang ke sakep ansi nelitum jor pen jor. Lasi nangliphan chorolo na. Labangso ahithi kedo-an pen Chinthong ahavar kedo arat atum sitame penang an ale longpon. Ladak birik, hanso, arphek, bonghom, thoithe pen danglok penang an chojor cholang ason sitame chojordunlongsi emethang ahem along kenangji ingti manthu lapen ason ason kachonam avarsai tame joike pen longponlo. Penang an atum ke inglong ahan nangkachojordunji aphan akeng pen kevang atum ta do. Lason thakthaksi ejahak atum ke emethang kecholongji aphan pura harsun ke-er lapen harsun kelok parok atum along endunsi hithi kulat along kejor pado. Alanglitum apiso aso lapen asomar lo kapacharlidun anta lahai keklem pen lo pusi inut kulat kebidun abangphu pen ningje. Lasi labangso nangli lahai harsun kelok harsun ke-er kejor, nangli rat aphan kosonsi nangli advice nangli aphan. Non labangso harsun kelok ke-er kejor pen isi neli mana abang ke neli osomar abang ke thom do, lapen banghini isi inut ke MA dunlonglo, lapen inut ke first semester lo, lapen neli ajat akam, lapen kaprek kaprek pen neli akam, neli non labangso akam asap pen ta, neli labangso akam keklem pen osomar ta porhilo. Lasi anut kaprek atum sitame jongsi ning le confident pen akam jongsi klem tangte asapso akam pen nang an akam klem un. Neli kadokave aphan kapachini kangtung, neli methang a-experience abang ke lason helo. Lasi alangli kethanlo, alangli osomar abang kedo-an tame alangli paporhilo, alangtum dak Don Bosco si paporhilo osomar atum aphanta. Lasi labangso api apo atum lapu-an kachepeduk pen kelonglo. Lasi rat atum aphan tame kapachini kangtung ke lahelo, itum herak repin pen itum labangso kechojor cholang itum aphan kedamji aphan sindel ita itum aphan choningri parpiklo. Birsingki ahithi pen kilometer 60 sose kahelo Meghalaya ahoi Daisap kedo Amseng arong asor Kangbura Ingti alangli methang kecho-e vek akove lapen abithi alangli ladak arui tin ta chojordun. Ta ladak labangso bojar along itum ladak thekponlonglo alangli ladak local amonit lo, lasi alangliphan atum, alangli labangso bojar kosonsi ale kelong lapen lapen lok si nangli kai chepangrenglo, sitame nangli kosonsi rat aphan kai chini ma. Ke, nang kami lo, ningkan toksi nang lo. Kedoi pen osomar, osomar kala si. Lasonsi penang an ingjir marli atum sitame Vothatlangso pen kove kejor kelan atum along pen kove endunsi methang kecho kejun pen danglok prekjam ason chonam pon ilong. Lapen ilitum so-arlo atum sitame therak repin pen lahai asai kachoklem akenangsot pusi alisang ansepi pen ta ningje. Lason thakthak si alangli, nangli la rat aphan kosonsi piji ma? To alangli thanlo, lasi itum inglong aso tame bang aphan chokha kepin pen, ba keche parok aphan chokha kepin pen lason le choklem thek asonte ala mesenji pusi alangli ningje ponlo. Lasi aso si alangli than tame alangli ningje ponlo. Lasonsi tebok tere kedo rong asor atum ta hormu kevan lapen keroidun pen chot sita amethang kereng avarsai aphan choklemdun rintilo. Penang an so-arlo atum pe ri kachojordun pen danglok kerengji aphan voreng avarsai kelongle atum an sitame lapuson chojor cholang pensi varsai chepalong ponlo. Akaprek adim pen kejor kelang abangphu atum lake Jagiroad, Rajagaon, Vothatlangso lapen Nilai pensi Birsingki irui pen kecho ahithi along kulat bidun rinti. Long ahan itum ladak, itum pachiki ahan do, lasi nanglitum ke konat pensi kelang iklo? Patikendok pen, nangtum Patikendok pensi kelang iklo. Lasi dak pen kilometer 60 do kahelo, alangtum keng pensi vangbomlo bo. Tangte la, nangtum la birik ke ko-an ansi kachojorlo? Lapen lake, la hen ke? Tangte lake ho? Lasi labangso lake kopi ajat lo ho? Nempo di. Lasi la nempo ke ko-an lo? Saket. Lapen la birik ke koson arvo pensi kejorlo, lasi labangso arvo pen pulote koson lo, latum? Peng pen. Saket ke, peng, peng saket ke. Imung thanlo ma? Imung thanlo. Bo the pen mung det. Nangtum kedap adap pen baji ko-an si nangkebar lo hem pen? Baji pen ke throksi. Baji throksi pen lo. Alangtum baji throksi pensi vanglo, si thanlo. Lasi alangtum keng pen loksi kevanglo, dak dak an. Pen alangtum labangso kamansi supply vanglo. Si দাদা, এইটো কোন মাছ আনিছিলে, ক'ৰ পৰা আনিছিলে? জাগিৰোড। আপুনি এইটো হেৰি, মাল অনা, আপুনি লাভ কিমান আছে, অলপমান কৈ দিব নেকি? লাভ কেজি 25 টকা হয়। 10 টকা, 15 টকা। এইটো কেজি কিমান? এইটো কেজি 150। আৰু এইটো? এইটো 200। এইটো 120, এইটো 100। ধন্যবাদ, আপুনি ইয়াত অহাৰ কাৰণে। Ili inglong arat atum ke katherak anat kachepethe rong ajoksi chojor cholang ahin choklemdun haihedetlo pusi chojor cholang ahin jumpiklang. Asi pen alangsi pen labangso alangli boiler chojor, asi alangli labangso boiler chojor pen ale kosonlo? Sang sang ke ale long, irui jongsi le ke pon so. Lasi alangli, ati ida pleng un-e pusitame, rat aphan kanghon alangli, paklamsi. Longsan alangli, bom, lasi, lason dak neli, rat asin pen, here repin pen, itum lason chojor, ke aphansi pachini. Okay, okay. Ladak isi sang chojor kudat long sudah, lasi. Neli Sinar Sangho. Sinar Sangho. Langardang pen. Lasi alangli Langardang pensi vanglo. Ladak pen kilometer 25 bak si. Lasi nang la ke nangli kulatlo bo. Oh, la kulatlo. Lasi nangli labangso sang chojor pen ale do ma? La sang chojor mane neli la sang chojor chotsi neli puso, neso chopasailo he. Lasonlo. Lasi alangli thanlo, alangli la sang chojor pen loksi alangli, ya, aso do-an, lapen aso pen tame, alangli chepasailo. Lasi nangli rat aphan koson? Rat aphan ta lason ke, rat aphan kamatha asonlo, ya ta asonlo he. Ilitum arat atum ta lahai asai keklem ke akenangsotlo. Chojor cholang ahin ta isi kemenei lapen kethenei asailo. Chojor cholang pen ajok akhi adat kechepangcho ili thekdamlong. Bonsitame ilitum kachepaduk lapen apor kachepi thekthe pen anparta Arnam aphan kematha thekthe ajok ilitum ining dingvangvedet titilo. Arnam pen ahirjume kelong asonsi ilitum sitame Arnam aphan chemathathu pulote ilitum keklem asai an sitame Arnam ahirjume piji. Ladak kulat long vangsi, alangtum hanak ko. Lasi ladak, alangtum osomar, labangso kulat pen alangtum ale kelong nangli. Laso kulat pen neli long ale bang, mane, an neli pi neli pu pensi klemcheng. Lasi non bang neli pi neli pu atum bang sar hem long, lasi neli si dukan bang sangkomlo. Lasi neli osomar ta, neli osomar bang ithom do, lasi non ithom do, inut bang third semester an nanglet lo, inut bang neli si matric pass. An nelitum tha income ave, income ne la irui pen bojar vangpo lang cholo. Pen non laso dukan ke si nelitum si bomlo. Pen Chorolo alangliphan lason kethan thek. Ladak pini Birsingki akulat mate ahithi along, ladak Amri Chinthong amonit mate kaprek kaprek pen aphan, homosti pen kevang amonit do. Lasi labangso akulat lake irui pen niphong keman akulat lo. Lasi ladak prekjam prekjam amonit do, lasi jati kaprek kaprek ajati ta do, lasi ladak neli along Chinthong ahavar pen kevang itum asar Chinthong Tisso, Kro Sangho alangli ladak do, lasi alangliphan ison alam neli arjutung. Lasi sar, nangli labangso bojar, labangso ahithi kevang kedam lapen nangli dak avarsai kelong lapen ale kelong nangli asapso than thekji ma? Ahoklo, ladak Birsingki ahithi lake irui pen ephong kapeman ahithi lo, lapen ladak avarsai keme ilitum kelong ke kenam keret kopima, ilitum kenam keret ahormu pe ri pen danglok ason ason prekjam prekjam ahormu ilitum longpon. Laisi angthek lo, lapen kachojor ilitum dak local kachojor sitame jaru, hanso, arthek, bonghom, son thakthak si prekjam prekjam ason amung kejor pon sitame ladak lang. Lapen ilitum ahoklo, ilitum ladak Chinthong Amri langpet ilitum ladak helo kethenei lapen kemenei ahithi pu ilitum hokdamdet seta henone. Labangso ahithi along ilitum eson neli kachiningri kangtung, rat aphan ta kachiningri kangtung, ladak tebok terei atum aphan ta kachiningri kangtung lapen sorkar chariboi atum aphan sitame neli kachiningri kangtung ke adim kebi lapen abangke eson abangke ahem kejor kelang ahem sitame non prit hang nangnak si non theklonglang. Lasi sorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan lapen ladak local MAC aphan sitame un-an pen nangkerap nangketo lahei kejor kelang ahem kekim kerang pon non kim ponbom rang ponbomlo. Tebon seta ansose kekim kerang ponji aphan neli chiningri pon. Lapen ladak avarsai kelong ke lapu helo ilitum prekjam prekjam akhei do ladak Tiwa, Karbi lapen ke Bengali, Ohomia, Nepali lapen Miya. Lason sitame ladak ilitum chetongpet pen ilitum ladak suri suri pharo pharo arui vang kachetong adim lo lasi. Avarsai keme kepiji kepipe lake ilitum kachinghon sorkar pen chari ponbom atum si ilitum aphan erap itupo lapen kedam kevang avarsai tovar lapen ladak barikha mate chala porlo pulotangte vecheng viri donglut dongplet lapuson ilitum theklong lasi. Labangso avarsai keme sorkar anatthu pen ta pipon thek asonte mepikji. Lapen labangso bojar kachetong lason helo, Meghalaya pen Shillong pen anta vang, Guwahati pen ta vang, Nilli, Jagiroad pen ta vang, lapen ke lapu Hamren, Boithalangso lapen Rajagaon pen an sitame bepari atum vang lasi. Kemesen keme-et non kedotang ko-an ma keme ansose avarsai keme kepiji aphan neli sorkar aphan sitame chiningri pon lapen ladak kejor kelang ladak asonthot avarsai keme lapen kenam keret ladak asonthot akeme avelo pusi neli pudam ladak ilitum inglong ahavar abangke ladak Amri Chinthong pangrumpet ilitum hithi kebi pon do sitame ladak non amat ke Birsingki ahithi si ilitum akeme lapen monit ke-ong kejor kelang akeme sitame ilitum long pon neilo pusi neli chinidam. Lasi ladak labangso ahithi labangso kulat pen ilitum ale kelong lapen kachojor cholang, ilitum avarsai kelong nangli than thekji ma? Than thekji ladak kachojor kacholang ke lason helo hen phurui pen danglok mehek hanthu lapen ke son thakthak si kachotiki ahor ahor kachotiki api sitame hanso lapen ke son thakthak birik lapen ke jaru pen sitame ladak jorlo lapen thak bi vo sitame ladak ilitum mesen pen avarsai longpon. Lahelo neli ahin pen kepudamji abang. Le chorolo nangliphan la chihek pen nangli bangso alam nangkejai thek apot. Nangli ke-un-e pin ahirjume nangli longji. Ining keding lapen mesen pen kedo kethak, keklem kedam, monit akai along kedo akenangsot. Kecho kejun pen chenglok, lam kaningje lapen i-ot idur klarchen pen keklem abangphu bangpi aphan kadokave ta aning dok lapen chingthurji. abangke lapu-ansi kangtonpo iklo. Lasi Karbi arat do-an puthot aphrang anat kengkam chojordunpo pusi ningtheponlo. Dome thakme, kurvangthu.